İsterseniz yeniden. Ne istiyorsun benden? Demek suçlu olmana rağmen hapisten çıkmayı başardın. Seni yılan. Suçlu olduğumu söyleyen sadece sendir ama hiçbir kanıtın yok. Nasıl çıktığımda git yüzbaşı Hamilton'a sor. Şimdi gitmem lazım. Kendini çok akıllı sanıyorsun. Ama beni kandıramazsın. O iki isyancıyla gizli gizli görüştüğünü kendi gözlerimle gördüm. Boş laflar bunlar. Hiçbir kanıtın yok. Bir daha asla hastaneye adım atmayacaksın. Anladın mı? Hapiste olmasam bile iki gözüm üstünde olacak. Yüzbaşı kadar merhametli olmayacağım sana karşı. Bu şehri sana dar edeceğim. Bu zamana kadar bizleri hep küçümsediniz. Medeniyetten uzak, zavallı, beceriksiz çöl şarlatanları dediniz. Ama yanılıyorsunuz doktor. Hepiniz yanılıyorsunuz. Seni öyle bir benzeteceğim ki. Askerler! Dur, kaçma! Kaçma! Buradan koşarak giden bir kadın gördün mü? Evet evladım, biraz önce buradaydı. Nerede şimdi?
seni görünce şu tarafa doğru kaçtı. Hadi. Gittiler kızım. Allah senden razı olsun teyzeciğim. Allah senden de razı olsun yavrum. Hiç sevemedim bu İngilizleri, hiç. Defolup gitsinler şehrimizden. Sen merak etme. Hepsi gidecek. Hadi koş, Selametle. koş yavrum.